sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat debat yang lebih semangat remisi benar Kak. Udah follow kita dan juga berikutnya, Talema Pertikian Tu Amang Royal Sinaga untuk memberikan tanggapan atau masukan. Sian Amang mengenai tulang rorobot dan tulang mangihutono Namang. Waktu dan tempat kita persilahkan untuk Amang Royal Sinaga. Horas terbigi do. Horas Amang, habagian. Terbagi horas sama horas. Horas. Ya buiran non. Horas mau lihat mak dihita. Taringo menaringo tihita taringo hutulang mangihut. Bido tulang rorobot. Molo padapok siani ba manakpe panibangion. Nyan nungatung totari bay dongan nakalingan taringo hutulang roroboti maralus dongan imabay do yakka alasan na. Alai binama jo padapok ni badangido. Taringo hutulang mangihuton molo padapok sianau pilibari majo nungain. Alana iba pe nga tinggal di perserahan dan apalagi boy dapat nitai lihut di ulah dongan. Jadi duk pe marhasohota nih ba aswadong tulang mangihut guarna diau itu iba. Alai adorak so marhasohota pe iba nung ngabe adong tulang roroboton di bahasa diri. Jadi nggak boleh tatai siani padohani tulang ni nanioli mar tulang mangihu may batusi ya tulang ni inong ni bayi tulang rorobok may diiba alain ko siya pari tuwod doi optung alay molo pa jongjong ada tiba patu paulaw ni ba ima nagabejo honon tulang rorobot tarsongo ni ma siya ni ba manibagi makadongan sidok boti ma pinatape matuhos. Oke, terima kasih masukan dari Amang Royal Sinaga ya. Oke, berikutnya Amang Putra, itu ada 2 tanggapan masukan lagi menurut Amang Sinaga dan Amang si Royal Sinaga juga ya. 2 Sinaga ini, Sinaga dengan Sinaga ya, mengenai tulang rorobot dan tulang mangihuton. Bagaimana menurut Amang Putra? Iya, pas do songon padokon ni Amang Sinaga saplopat nakin. Molo pazuwon diulaon tutur hula tulang bona neari tulang rorobot na 5 odo sa paket. Jadi molo son menurut hemat nami tulang mangihuton parronyon diulau nyala batak 2 periode belakangan Mei asyadong tulang mangihut. Jadi mula nasa paketi ay ma hula tulang bona narit tulang rorobot. Jadi khususnya reon adong ma sonok atau kami na parjulo nakin ala terjadi 2 persion gabi di dogma adong tulang mangihut ma tulang ni nanioli. Bahasa di guari tulang mangihut alana mangihuton hula-hulata. Oke. Mangihuton hula-hulata gabe di guari ma tulang mangihut. Boha mulai teroker. Boha mulai tulang omak ni bei kita bet tulang mangihut. Alana tong do persina sarpa mangihuton tulang tarotongi. Jadi menurut aki sonon. Tetapi madela ka amataraja. Napungwi tadi son. Ay na mangulon pakta ni na mangulo dui aseo nang jonjong ada tirang sitabaon pe adang sibilikonon bohama molo holo buru contoh mano bekanyon holo buru matubuku holo buru kita sepakat manakin tulang naroboti tulang na mata apa itu buku holo buru jadi tulang ni inatakon adigan matar gora. Gabi tulang ada na saudari neng tulang mangiu ma, tulang nata hita.
Jadi untuk jadi tulang robot adi gemei. Sona panggulun sarong anakku. Mulorong anakku non batulang mang itu gabi tulang robot anakku mak. Hape darong anakku kalau buru do. Otomatis tulang robot di buru konan non batulang ni sianamat tanah nama ibu tulang robot. Jadi tulang inatakon adi gamon gabi tulang robot. Itu perbingung kuatongan. Jadi orang pangido di kita aka amataraja tersungguh dia do maksud tu nakin sono do kami nakin ne dia be dibuat tulang roboton dan nagabe kami manang nahita setabi akada amang dison panutuhon dia ada siapa takon alana adong doina hatan itu tua emena masa ini gak usah dia mah nama saya iman itu ula asing do duit asing do saporna asing do luat asing do pada tonna alai asu atau kami pesongoni unang alana hola di tulang robot do na beda ai hula-hula neng ngado sera sudah di siapa takon hula-hula ba ibotoni netauli batulang ibotoni mata bona tulang ba tulang ni bapak tak sani memang udah pesu gijang base dung di tulang roboton terjadi perbedaan. Jadi mulai dari utang kaya penakin, sama pendok kini lamang sinaga, tubuh kita ngamar tulang robot. Iya, benar. Alana memang kita memakai persi tulang lemak tulang robot tak. Makanya ada paduhani, tubuh itu saya tulang robot non. Alana persi itu. Kan ada persi itu tabuhan naik. Coba mata, alana fakta doon, persinya doon berlaku doon di perdatannya Batak. Di semua tempat. Dan bisa ada untuk robot pembuatannya. Coba kita pakai persi set tulang naita uli. Otomatis nggak beda tulang robot itu kita nama merangke. Pertanyaan nak, bahasa beda nama merangke tulang robotnya beda? Iya. Alana hula-hulana apa nggak beda? Dikaji sen paduhani tulang narobot nyari. Jadi soal kami memakai filosofina dung peta pajunjok ke permatang kaon menadahom mei nungbot ari di hita. Di nungbot ari di hita taba tulang di hita. Itu saya dikuari tulang narobot. Tersoni masuk teko mananggapi setabi di aka amataraja napinar sangapan. Mola tema. Kembali mahos. Mengenai masukan yang diberikan Amang Putra Silsila barusan. Jadi setabi host. Ya. Maben tanggapan masalah tu Amang Putra lelahi do? Ya, Putra Silsa Gelora. Jadi tarsongono nama. Molo umpamana tergantung pangulio do dohonon ni Amang. Contoh nama matua dolo mampamana na tua-tua niba. Tulu ma anak na unong ngamah raso hota sudi. Ala. Tarsongonau nahualap buru damanit. Ado nga baku mangalak padiangan. Ado nguse mangalak buru si hobding. Jadi ala. Dia menuju nami tulang roboton. Molo matua dulu mamang. Molo matua dulu na tua-tua. Molo matua dulu mana tua-tua. Ikan ulau ni tua-tua deh. Kan ulau ni tua-tua no deh, dang ulau tai. Akan iba kita ro namang ulan iro na udok kon nakinamang. Asing do di pajowo matua dulu, asing ma molo biaha di ulau pesta ujuk iro nga permasalahan na jon. Jadi siya do nga sibu tota, alay na do komolo turang robot. Iro na dok kon badut tong kuncina amang diulaun saur matua molo tulang roboti adalah tulang ni omak niba. Asa boin nokona, adang mungkin menut. Jo ko menut, adang arong tolu tulang robot. Jo hani menut tolu jo ko tulang robot tu.
Jogonya abaku tuang rorobo na. Isa mahala ko na marula bisi. Aso pas dotong hona tulang roroboti. Asa hudok basa tulang roroboti sian iboto ni siya tulang nyomak ni ba. Alanay ko sada do tulang rorobo ni pinopar ni netua-tuai. Tarsongo ni ma amang masukan molo alan siya panguliad don no banon niya amangan non bayiman no pajowanan non dan dia man non naro mga dopyo tulang rorobo to. Molo matua dolo na tua-tua ni ba. Tarsongo ni mamang. Iya, sotik serta beda, host. Langsung mau tanggapi, bicara ningot. Molo matua dolok ma na tua ta. Ulaon ni na tua ta. Hita geleng kewajiban duita mangulahom na besanga na tua ta. Otomatis pazuwon pertutura pe dimulai ma paju pertuturan ni na tua ta ma. Nang nagawi pajuan tutur hita daw. Otomatis tulang robot di si tulang niya ma tulang robot tikina ma tua dolok ma na tua te. Alana na tua hitama doho inatata nunga di padomu de bata berarti apa dulau di hita do orwaton nagabe penentu si buat pertuturan dak lalu tengah di padomu agak bisa ada otomatis nerapak mangula do itado inatata. Jadi songoni memang sinaga mau tarik di dokon nemangi mau dulu mana tototei dan naga tulang robot ta. Tetap tulang robot di bapak tema. Alana ulang di bapak tadi dan ulut ta. Kita geleng do namang ulahon dalam tanggung jawab tadi mabesangap na totota. Jadi do kadang setapi adong do deba songon di samusiron. Molo parpudi mainat tena gabe tur masa takka nang doson itong jamu serome epe sama kami kurang buru terjalur ruanami molamat inate parpudi sorma tua gabe tur masa takka gabe pajon hula-hula paru main sakang ma ibu toni namation gabe tulang ma di pangkoraon jadi sonau kurang masuk akal kurang dapur aku be alasanna mulai sukun alana gelengi dulu mangulahon makanya dibuat pajon ula-ula sian parmen sakangan fakta nama ngulu bahasa ke parmen sakangan HP belum tentu di paradongan anak sakangan ini paradongan olodo setabita na pungrisoon na kamataraja na pinarsangapan adong do diba anak sakangan ini asimalua garah tamburuna bade puka alana paradongan mana sepetulu gabi do mebeyai molo bicara tanggung jawab nakin na mangulahon jadi memang kurang dapat raku do mulai dokon parpuri ma inatai gabi dokon mai ulon nikeleng na ngosona daw tak do pajo pertuturan jaloloni ulon netutui don na mangulahon do keleng jal tanggung jawab nikeleng do mabesanga na torasna di ujuni nguluna tarsoni memang mau tolong robot tak do mau mata dulu untuk tuh batulang ni omak ni be mata tolong robot di ulan ni natu tani be bola tema hos Jadi suku-suku ku amang arong suku-suku ku amang. gabe Jadi bolu tolu hali mangoli amat tai berarti gabe tolu matulang roro na terbuti ma mulai ate. tersaru pada emang tersonon baru ale sona mau liba makatahon mau lo tulu hale matai tulu matong robona dan dia berne emang ale setabi ma di perpungaton mau lo tulu hale ma babat tei badang dia berne Berarti gabe tolu matulang roro tabuti ma tolu pangalapan. Allah alai idi mane pakai aina jarang dia mang tulu hali meta mangalap buru ni raja gabi widing gasudion contohnya pengeluh geleng meta nai sani natasi nomor 2
Dah, HP kita hot masa jabu do napa dua honon. Panguli anak metasan inatata napa dua honon. Otomatis bahula-hula pe bahano do kuraon nai. Napa jolo. Pangkuraon na. Hula-hula. Ale mo tong robot nang nagabi kuraon do nasa perjolo. Tas honi ma ilapatay hami mang. Ada suku-suku sa amang putra. Gabi mang. Dulu hula-hula tulang rorobot. Ala. Walu mahami namat tinudohon. Aro kata makdokon pariban na subuhi olion. Pariban na subuhi olion ima boru di tulang ni omak ni ba. Berarti walu nahami builo tangguy hami manopotikan gabi pak di nami. Iya, tangguy. Berarti sa tulang rorobot do hami na walu. Berarti tulang ni omak ni be tulang rorobot. Jadi ay martulak kita usi dah ay molo sono da molo pangkurangan men sapari dada pola gabi acuana molo pangkurasari gabi tulang namate gabi opung tadi jala base gabi sar padang bui kita dong piga pina pada tutui dang bui mangalak buru ni opung taon alana ima tulang robot ni bapak tadui alana molo pola kita alap buru tulang ni robot ni bapak ton anak bisa dulam mah kita doho tulang tak di ulau paradaton Sonari kan amang kan sonau manuai tulang ni nakwalak gabi tulang robot may menurut pendapat ni halak amang kan halal hapet kan adong baru ni tulang robot tulang ni parnisa tulang mangihuk majo tulang mangihuton boy doi ditopot anaknya bakku dohot ditopot anak yang gigku berat tidak satu tulang robot itu sih memang tapi robot molo tubuh ni tulang ni omak ni bay dang boy hami na martinuruhong mga anak ni. Jadi tersono namang ai idur nakin ai molo saninata mason padoha mui buru ni tulang robot ta bu dialap anak ni abang tak kan itu molo tulang robot te dang nagabi tulang robot ni abang tak manang nang kita abi dei dage pe hulolat te gabi hulolane hahata doang kita ale buru molo tulang ni inataton dan nagabi dohot tulang ni ahata manangan kita alana molo marula pernah tergorai Ingat amang asa pendapat kita tulang robot adalah tulang ni oma. So, masuk amang asa pendapat kita adong baru ni tulang tai tulang ni oma ta dang buyo liot ta berarti tulang robot bahasa ima pahana ape ay bolo tulang ni parnisa bahasa buwe dia ditopot anak kon dia bang niba baru ni tulang ni parnisa bon berarti tidak beda versi kan apa nak kalinya pak dohannya emang satu tulang robot do ala subuh manopot baru ni tulang ni oma iya ai songonau amang tulang roboton dang nagabe ahudokon jala hototopon ai beneng si pangihu do iya det habata konon dang nagabe si ponotu ibadi adala bata daun cuma nasi di diskusi apa nakinon unang gabe dong terjadi dua versi jala memang kita botol rosudehi tulang roboton terdapat dua versi HP satabi di parpungwata molo nabinoto pazon tutur hula-hula 5 desa paket hula-hula tulang
bona tulang, bona nari, tulang robot. Telimodo. Dangadong diguari tulang mangikot. Diulau dia Belakang mai, kan? diulau dia mai amang na 5 sapak itu. Molo sitip ulau na boto amang. Nalimodo molo odolan na. Molo tung pega bedong contohna hula-hula na maramarangi, hula-hula na poso, do hula pohopu. Jadi molo on ikut na jumulo do pangguraon na 5 on berpesahat tu hula-hula na maramarangi do akahula na lainon. Na 5 do parjolo di gorakon. Mana boto amit di lo dia pe na 5 parjolo di gorakon. Hai teman-teman Elator Watak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Elator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak.